Kalau dah menjadi betul, dia akan berjaya.
jabatan, melihat bangunan bertingkat-tingkat. Apa khabar orang di dalam? Dan kesalahan mudah-mudahan mendapat berkat. Assalamualaikum. Kalau tak ada idea. Tak ada idea. Nak masuk, bagi dulu duit dah. Kalau tak boleh masuk. Dah je pula. Ya dah. Katalah. Tutup. Jauh-jauh dah. Jauh-jauh untuk orang dia. Dia nak cakap masuk. Tak tahu, aku cakap masuk je lah. Dapat semua. Dah dapat dah hadiah. Jom sikit. Aku boleh sampai ni balik. Sekali kena pantun dah. Aku mana pandai. Gambar. mengalami kepada putri-putri boleh kata dia sebab dia belum ada yang pintar. Ya tuan-tuan, kita perubahan dalam segala dengan lepas Bismillahirrahmanirrahim kami mengucapkan selamat pengantin hari kedua mempelai kami pada hari ini. Ini kami sedikit ada hadiah untuk putri-putri yang cantik kecil kan? Ya. Apalah.
Aku ucapkan kepada Putri tentang kecantikan kerumunan pada tersebut. Beri dengan sikit. Dia tak berani kering. Akhirnya belum ada jodoh. Tapi tuan-tuan, ada yang ingin dapat menantu bersilakan. Dengan lapas bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kumpang di Palu, pengantin baru duduk bersanding tersipu malu. Kumpang di Palu, pengantin malu. Moga bahagia ke anak cucu. Kumpang di Palu, pengantin baru duduk bersanding tersipu malu. Kumpang di Palu, pengantin malu. Moga bahagia ke anak cucu. Kami doakan moga berkekalan damai sejahtera hingga akhir zaman. Mempelai tersenyum manis, air mawar direnjis-renjis, bunga manggar indah berseri. Senyum tawa मेरे साथ होगी मगर कब न जाने ये बरसात होगी मेरा
di Palu, pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Kumpang di Palu, pengantin baru, duduk bersanding tersipu malu. Kumpang di Palu, pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Kami doakan moga berkekalan, selamat sejahtera hingga akhir zaman. Mempelai tersenyum manis, air mawar direnjis-renjis, bunga manggar indah berseri. Senyum tawa dan gembira, sanak saudara semua, oh indahnya. Merahnya inai di jari, tanda kasih dah termatri, ikatan raja sehari. Yang dinanti-nanti sudahlah menjelma kini kekal abadi. Selamat pengantin baru, moga kekal ke anak cucu. Selamat pengantin baru. Kumpang di Palu, pengantin baru, duduk bersanding tersipu malu. Kumpang di Palu, pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Kumpang di Palu, pengantin baru, duduk bersanding tersipu malu. Kumpang di Palu, pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Kami doakan moga berkekalan, selamat sejahtera hingga akhir zaman. Mempelai tersenyum manis, air mawar direnjis-renjis, bunga manggar indah berseri. Senyum tawa dan gembira, sanak saudara semua, oh indahnya. Merahnya inai di jari, tanda kasih dah termatri, ikatan raja sehari. Yang dinanti-nanti sudahlah menjelma kini kekal abadi. Selamat pengantin baru, moga kekal ke anak cucu. Selamat pengantin baru. Kumpang di Palu, pengantin baru, duduk bersanding tersipu malu.
bersanding tersipu malu, kompang di Palu, pengantin malu, muka bahagia ke atas, selamat sejahtera hingga akhir zaman. Mempelai tersenyum manis, air mawar direnjis-renjis, bunga manggar indah berseri. Senyum tawa dan gembira, sanak saudara semua, oh indahnya. Merahnya inai di jari, tanda kasih dah termatri, ikatan raja sehari. Yang dinanti-nanti sudahlah menjelma kini kekadang abadi. Selamat pengantin baru, moga kekal ke anak cucu. Selamat pengantin baru, kompang di Palu, pengantin baru, duduk bersanding tersipu malu, kompang di Palu, pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Kompang di Palu, pengantin baru, duduk bersanding tersipu malu, kompang di Palu, pengantin malu, moga bahagia ke anak cucu. Kami doakan moga berkekalan, selamat sejahtera hingga akhir zaman. Mempelai tersenyum manis, air mawar direnjis-renjis, bunga manggar indah berseri. Senyum tawa dan gembira, sanak saudara semua, oh indahnya. Merahnya inai di jari, tanda kasih dah termatri, ikatan raja sehari.